Review meeting pangthokduna awang nongpok state singda citizenship act chanaba yaroi haiba MANPAC ki phirep hen sesinan ba haiba yauna tongan ba warep manga loukhre warep manga ado Manipur people against CAB MANPAC na shillaga konung mamangda leiba lamyan ba shanglen da ngarang pangthokkiba miyam gi bifam amana laukhibani warep sing ado MANPAC ki ko convener Abdullah Phunrei mayum na lauthoki ahan bawarepta awang nongpok state singda handak nauna semdokhraba citizenship act chanaba yaroi haiba MANPAC ki phirep ado amuk ki hena sesil hale reaffirm tawri ani shuba warepta Assam Tripura amadi awang nongpok state singda citizenship act ki mayokta khongjang changchiliba singda miyot minai chathabada misi mina kaya tholliba se MANPAC ni yamna kan yaning da phongdokli condemn tawi ahum suwarepta North East Forum for Indigenous People NEPIPna Citizenship Act asigi mayokta sangsilakpa awang nongpok pumbagi oiba khongjang khudingmakta condition yaudana MANPAC na saugotpaga loinana saruk yakhigani mari suwarepta awang nongpok state singda maruoina Assam amadi Tripura da nauna amen tawraba Citizenship Act asigi mayokta akan ba khongjang kya sangsilliba asina maram oiduna Manipur da ILP chana halakpa se afaba khongthang ama oirabasu Manipur miyamna harau nungaiba amadi penthokpa matam chadri manga suba warepta awang nongpok miyamna Citizenship Act asigi mayokta sangsilliba khongjang asida saugattuna solidarity uttuna lakleba December 13 ki ayuk pung 13 makhai taba matamdagi hauduna Wall Club Wangkhai angom leikaida wakat mifam ama phamba maramaduna Manipur miyamna awang nongpokta CAB gi mayokta sangsilliba khongjang asigi waroi sin puraktri phawwa celebration tawdaba haiba warep su launare hai aroibada pawbilai news reader gi video bi yangbiri bu khuding makpu thagatchari